A-raok ar skoliata, bout a ra en ez Evit adperc'hennañ hor yezh. Mil blijet on hiziv bezañ asambles ganeoc'h evit lidañ Redadeg 2012, an trede Redadeg evit kas hor yezh war-raok. Petra eo ar Redadeg? Un darvoud sport a vod kozh ha yaouank, paotred, merc'hed, en-dro d'ur pal sklaer ha kadarn. Ha neuze Angelina evidout ivez. Hop là, setu, dal. Ober an ur galv, ober an ur galv c'hoazh evit euh, Gwelet an eil maer o redek war an lec'h. Donc c'est un grand plaisir évidemment de voir pour le premier kilomètre de la région aussi. La simulation de la Bugalea, hey Setu An holl o kemeret perzh, an holl hag a zo tost o c'halon ouzh ar brezhoneg, an holl ententoù divyezhek hag an holl re o deus c'hoant e vije bevet e brezhoneg amañ e Breizh.